aqui. Não. Ah, não tinha imagem. Passando no bus. Let's go! Mas é, depois. Bro, ai, que era o Marshall. Bateu já não? Bro. Ia escolher pra perto. I can't scout. Oh, shit. Oh no, I'm missing all the bullets. Enemy kill. One enemy remaining. Oh yes, yes, yes. Is this? Diffuse spike. Sorry. Gun here. Sorry.